ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā. E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā. Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha nō kākou a pau e nā hoa makamaka e lei like nei ka lei hiehie, ka lei mae ʻole o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO kākou nō kēia, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo mākou kēia, ka poʻe o ka leo Hawaiʻi. ʻEā, ʻo kēia ʻo Puakea. A ʻo kēia ʻo Hauʻoli. ʻAe, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. Aloha mai kākou. Aloha. Aloha nō. ʻO ka Lāpule hoʻi kēia, a ua hiki mai ka hola. Ka hola punahele o kākou ʻekolu. ʻAe. Pehea lā? Ū. A ua hui pū hou kākou ʻekolu i kēia pule, kēia ʻAe, ua haʻo nui māua iā ʻoe kēia pule aku nei. Haʻo wau iā ʻolua, iā ʻoukou. Mahalo nui i kēlā keiki i pani hakahaka nāu. ʻO Rodney Arias Jr. ʻO ia nō ke keiki a Rod Arias Senior. He mea hoʻokani pila ʻo ia. ʻO ia kuʻu mea i manaʻo ai. Kona papa, ʻano kaulana. ʻEā. ʻAe, kēlā keiki pū, kaulana ʻo ia, a maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ua lohe wau, ua ʻōlelo ʻo ia, ua pūʻiwa ke ʻike i kou maka, no ka mea, i kona wā ʻōpio, kona hele ʻana i ke kula nui, a kula kiʻekiʻe, ua ʻike ʻo ia iā ʻoe i kahi manawa ua pūʻiwa no ka mea, kou ʻili kea, akā, ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. So, ʻAe, ua hele mai ʻo ia i kekahi lā kūkahekahe. ʻO ia kāna ʻōlelo mua iaʻu. Hoʻomanaʻo mau ʻo ia iaʻu no ka mea ua ʻike ʻo ia kēia maka ʻālohilohi. Ma, ma kēlā mea, manaʻo ʻo ia ʻo wau ka mea mālama hale kekahi mea ma laila. A laila, ʻo wau ka mea i hoʻolauna ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua lele ka houpo, ua pūʻiwa loa ʻo ia. Akā nō naʻe, ua ʻōlelo ʻo ia mai iaʻu i kēia pō, oh, hoʻi ana wau i ka hale a hoʻolohe i ka leo Hawaiʻi i kēia pō. Ua, ua huli wau iā ia, ʻo ia kā, ʻae, hoʻolohe ana wau i kēia manawa, kamaʻāina wau i, i ka poʻe. Maikaʻi loa. Oh, aloha nō. Hele a kamaʻāina a kēia manawa maʻa ʻo ia. Ma, ma hope pono o ka papahana kamaʻilio māua, a ua ʻōlelo wau leʻaleʻa, ʻeā? ʻŌlelo ʻo ia, ʻae, ʻae. ʻŌlelo wau, e hoʻomaʻamaʻa hou ʻoe i kēlā ʻōlelo Hawaiʻi, a komo mai ʻoe i kēia hui, kēia hui leʻaleʻa o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia kahi i wela ai ka hao. Ua ʻae ʻo ia. ʻAe. So, aloha nō e Rodney. ʻAe. ʻEā. Kēia manawa, aia ʻo ia e pani hakahaka no Rell Sunn. Ua hele ʻo ia i Fiji, ʻeā? So. Kēia hopena pule ua pani hakahaka ʻo ia nona. And um, ua mohala ka leʻaleʻa i loko ona. E hoʻolohe i kēia polokalamu. Kupu. Yeah, ke ulu nei. Ke ulu nei, nō, ʻae. Maikaʻi, maikaʻi. And ʻo kāna ʻōlelo, ua, ua kamaʻāina ʻo ia iā kākou i kēia manawa, no laila, ʻoi aʻe ka, he aha, ka, ka ʻono. Waiwai ka ʻono, ʻeā. Yeah. Ua ʻo ia kahi kumuhana no kēia pō. ʻO ia hoʻi. No ka mea, ua noʻonoʻo ʻia, he aha lā ka, ke kumuhana o kēia pule, a ua nīele mai nei kekahi poʻe haumāna aʻu, a ua aʻo wau i ka papa kēia lā ma Mākaha, and ʻōlelo mai kaʻu poʻe haumāna, ʻAe, maikaʻi kou manaʻo e Puakea e kamaʻilio e pili ana i nā mele, o kamaʻilio paha e pili ana i kekahi kumuhana, akā pehea kēia? Kamaʻilio ʻoukou e pili ana iā ʻoukou iho. Kamaʻilio liʻiliʻi. Ma ka leo nuku ʻo ia i ʻōlelo ai, kēia haumāna hoʻokahi, ʻōlelo ʻo ia, he loina nō ia. E wehewehe mai ʻoe no hea mai kāu ʻike. And ʻōlelo ʻo ia, well, mahalo mākou i, i ka ʻike a ʻoukou me ka leo maikaʻi a ʻoukou. Eia naʻe, ʻaʻole ʻoukou i wehewehe mai ʻo wai kā ʻoukou poʻe kumu, pehea i aʻo ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā aku a pēlā aku. So ua noʻonoʻo wau, he manaʻo maikaʻi paha ia. So ʻo ia paha ka, ke kumuhana kēia pō, hiki ke hoʻokamaʻāina iā kākou. Hiki nō. ʻAe. ʻO kēia ke kau wela, and ʻaʻole kākou maʻa um, i kēia manawa ʻano kaʻawale. No laila, ʻaʻole kākou i hoʻomanaʻo e kono i kekahi mea no kēia pule. ʻO ia ia. ʻAʻole ia he pilikia, no ka mea, ʻo ke kumuhana nui o kēia papahana, ʻo ka leo me ke kamaʻilio ʻana. E, no laila, he kumuhana maikaʻi kēia. ʻEā, he aha kou manaʻo e Hauʻoli? ʻAe, he kumuhana maikaʻi kēia. Mahalo i kēlā haumāna nīele. ʻO, ʻo ia. ʻO wai ia? ʻO Hina Kahanu. ʻEā, he haku mele ʻo ia. Noho ʻo ia i Mākaha. E, maikaʻi kāna mau mele, haku ʻo ia i nā ʻano mele like ʻole. Mm -hmm. A aʻo ʻo ia i kēlā hana i loko o nā kula, hele ʻo ia i nā kula kamaliʻi. Mm -hmm. A, ʻo kahi hana hoihoi āna, hāʻawi ʻo ia iā lākou i kahi Cheetos, kēlā meaʻai māmā. Hāʻawi i kēlā mea i nā keiki pākahi. Noi ʻo ia iā lākou e ʻai i kēlā mea, hoʻolohe i ke kani, a ʻike i ka ʻono, a hāhā i ke ʻano o ka ʻili o ia mea, a laila wehewehe mai ma ke ʻano he mele, pehea lā ke ʻano. Pēlā ʻo ia e hoʻomaka ai. Hoihoi. A ʻo kahi mea hou aku ma hope o kēlā, ke hele lākou a maʻa i ka wehewehe ʻana i kekahi mea, a laila hoʻomaka lākou a pau i kekahi mele me ka laina like, ʻo kēia ka laina, No kahi ʻai, no, no kahi mokupuni mai au, a laila wehewehe mai ke ʻano o ko lākou mokupuni. Mm. ʻEā? No ka mokupuni mai au i wela ai ka lā, a i mālie ai ke kai me kēlā. Mm -hmm. Ma ka ʻōlelo haole hoʻi lākou e hana ai, eia naʻe, ʻo ia ka, ka hana a lākou, nani hoʻi nā mele, no ka mea, pili pono iā lākou yeah, iho, ʻae. ʻo lākou, ʻeā. ʻAe. No. Yeah. ʻO ia kāna noi iā mākou, iā kākou nei, ʻeā, e wehewehe mai, no hea mai ʻoe? No ka mokupuni mai au. ʻEā, pehea? Hoʻomaka ana me ʻoe, e Puakea. Ua manaʻo wau ʻelua māua nā kāne a hoʻokahi wale nō wahine, ʻo ʻoe paha ka mua. ʻAʻole, ʻaʻole wau maʻa naʻu e hoʻomaka kēia. A, kēia wā. Pehea lā? A, well. No hea mai ʻoe e Puakea? Well, ua ʻike ʻē ka, ka poʻe hoʻolohe i kekahi māhele o kēia no ka mea kamaʻilio mau kākou. Eia naʻe, ʻo kēia, no, no ka mokupuni mai au ʻo ka Palakiko, ʻo ia hoʻi ʻo San Francisco, a hānau ʻia i laila, a ʻaʻole wau i noho ma laila no ka wā lōʻihi, ua lawe ʻia i kēlā kēia kūlanakauhale o Kaleponi. ʻO ia ke ʻano o Kaleponi, neʻe mau ka poʻe o laila. A i ka walu o koʻu makahiki, ua lawe ʻia au i Minnesota, a i laila i ulu ai a nui. A 17 makahiki, a haʻalele i kēlā wahi, hele mai i Hawaiʻi nei. Oh. So, ua hiki mai au i neʻi i ka 18 o koʻu makahiki. A ua puka ʻoe mai ke kula kiʻekiʻe o laila? ʻAe, ʻae. No ka mea, ua puka koke au. 16 wale nō makahiki. ʻO ia? ʻEā. Ma muli o ke. E. Kou akamai. Mea, Kou akamai. ʻaʻale loa. ʻEleu. Mamake lākou e kīpaku iaʻu, ʻo ia wale nō ke hoʻopau koke. Kau ʻoe ma kekahi moku a hoʻouna iā ʻoe i Hawaiʻi. Hoʻouna Hoʻouna wale. mai i Hawaiʻi. A ua hele mai au i Hawaiʻi, um, ʻaʻale wau i noʻonoʻo iki e noho paʻa ma ʻaneʻi. Ua hele au no ka hopena pule me ka manaʻo e hele aʻe i Iāpana. ʻO ia? ʻAe, ʻo ia ka pahuhopu o ka huakaʻi. Ua hele au i ka hele wale, ʻo ia ke ʻano keiki 18 makahiki, a me ka pahuhopu hele aku i Iāpana, ʻano kamaʻāina wau ke ke ʻano o ka poʻe Iāpana. ʻAʻale loa wau i ʻōlelo Iāpana, ʻōlelo Kepanī. A ua hele pū au me kekahi poʻe hoa, a ua manaʻo lāua e kipa i ko lāua poʻe hoa ma Hawaiʻi nei. So, me ka manaʻo e hele pū me lāua i ʻaneʻi no ka hopena pule a lele hou aku. Ua kēia manawa ua hala 20 makahiki, ʻaʻole naʻe wau i hoʻomau aku. ʻAʻole ʻoe i huikaʻi, huika, huakaʻi hele i Iāpana? ʻAʻole. ʻAe. ʻAʻole wau i ʻike lihi i kēlā ʻāina. Ua mahalo mākou ʻo Hawaiʻi. Ua laki mākou. Laki nō. ʻO wau ka laki. Ua noho wau i Mākaha, a a laila ua neʻe i Māʻili, a i laila au i launa ai iā Mililani Allen. ʻAe. Ma ke ʻano he hoa, he hoa hana lima noʻeau. No ka mea, ʻo kaʻu hana kēlā manawa, ʻo ia ka hana a hoʻonaninani, ʻeā, kēlā komo lima, ʻapo lima, kula pepeiao, kēlā ʻano mea. Me ke kula, me ke kālā. ʻO ia kaʻu hana punahele kēlā manawa. A ʻo Mili, he kumu hula ʻo ia. Akā naʻe he, he mea, he hana lima noʻeau ʻo ia i ka, ka hana lole, kēlā ʻano pena lole, pena ʻoe me ka, ke kūkae meli. A laila hoʻoluʻu a puka mai nā kiʻi. Kapa ʻia, wahi a ka haole he batik. E maikaʻi loa kona lima kēlā hana. Well, ua mamake ʻo ia e hoʻomaka i ka papa hula, ʻaʻohe āna kāne e komo ai, a ʻano makaʻu nā kāne i kēlā manawa, ʻo ka makahiki 73, 14 paha. Wow. No laila, ʻo mākou, kona poʻe hoa, ua ʻōlelo mākou, oh, hoʻomaka ʻoe a komo mākou. A ua komo nō, e, a ma muli o ka hula, ua hoʻomaka wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, ma ka hula, ʻo ia kahi mua loa aʻu i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, ua aʻo i ke oli, a ma hope mai, ua aʻo ʻia mākou i ke oli ma kahi papahana kūikawā, kapa ʻia ka Papa Mele. A ʻo Mele Project, ʻo ia ka, ka inoa o kēia mea. Ua hoʻomaka ʻo Keahi Allen, inā kamaʻāina ʻoukou. Keahi Allen, mea ke kenelala, ʻo ia ka mea alakaʻi i kekahi mau papahana no State Council on Hawaiian Heritage. ʻO ia kona wahi e hana ai. Um, hoʻomaka ʻo ia kēia papahana, ʻo Aunty Edith Kanakaʻole a me Aunty Edith McKenzie, ʻo ia nā kumu, lāua nā kumu. Aʻo ʻia mākou i nā mele. Eia naʻe, ʻaʻole maopopo iaʻu ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā manawa. He mea hoʻopaʻa manaʻo wale nō, hoʻopaʻa naʻau. I kekahi lā, ua oli mākou no kekahi papahana nui, a ua hele mai ʻo, ua, i kēlā manawa ʻaʻole wau i kamaʻāina iki iā ia. Hele mai kekahi kanaka, he kupuna ʻo ia, he kāne, a nani kona helehelena. Ka, 70 paha ona makahiki, poʻohina ʻo ia, kiʻi, lōʻihi kona kino, nani ke nānā aku. A ma hope pono o kaʻu mele ʻana, kaʻu oli ʻana, ua oli wau kekahi oli wikiwiki, ka nalu nui e kū ka nalu mai Kona ka maloʻo ka māhiehie i ka unaulu loa me kēlā, he kepakepa hoʻi. Hele mai ʻo ia a mahalo ʻo ia iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ke ʻano like me kēia paha, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo pono, ʻōlelo ʻo ia, oh, mahalo wau i kou leo, ua maikaʻi kou puana ʻana me kēlā. Ua ʻōlelo wale au iā ia me ka hilahila, Kala mai e Pāpā, ʻaʻole maopopo iaʻu ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, ua ʻōlelo ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe? Ua ʻōlelo, ʻae, a ua pane aku wau ma ka ʻōlelo haole me ka leo hilahila, a ua, ua kaumaha kona maka, ua ʻike wau ke kaumaha, ʻōlelo mai ʻo ia ma ka ʻōlelo haole, Pehea lā ʻoe e mahalo pono ai i ka nani o kāu i hana iho nei? E paʻa kēlā ʻōlelo i loko oʻu. Mai kēlā lā, ua hele pololei au iā Aunty Edith McKenzie a ʻōlelo wau iā ia, mamake wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. So, ua hoʻomaka ʻo Aunty Edith i kahi papa ma kona lānai. Oh, yeah. Me mākou ʻeono, A hele mākou i laila inu kope, puhi pāka, kamaʻilio, aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAno like pū me ka hui kamaʻilio, ʻeā? Kohu like. A ʻo wai kēlā kāne? Oh, ma hope mai ua ʻike wau ʻo Luka a Kanakaʻole, kēlā, ʻo ia ke kāne a Aunty Edith. ʻO ia. Oh, ʻē. ʻAe. Oh, he kanaka Hawaiʻi. And ʻaʻole paha ʻo ia ʻike. A hiki mai kēia lā, ʻo ia kekahi kumu nui no kaʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, nāna nō i hōʻike mai, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke mahalo pono inā ʻaʻole maopopo mai loko mai. ʻAe. Oh, mahalo iā ia. ʻAe, mahalo mau wau iā ia. Inā e ʻaʻole wau i ʻike maka iā ia mai kēlā lā aku, ʻike wau ʻo wai lā ʻo ia. Akā, ʻaʻole wau i ʻike hou aku iā ia i kamaʻilio iā ia. Um, no laila, ua hoʻomaka wau e komo i nā papa, a komo wau i ka papa ma Leeward, ma ke kula ka, E, kula nui kaiāulu, ʻae, ʻae. ma lalo o kuʻu hoa ʻo Naomi Losh. ʻAe. A i kēlā manawa, ua launa au i kekahi ʻelemakule ʻo Theodore Kelsey. Oh, A ua ʻae. kamaʻilio mua paha wau. A ua hoʻohihi kuʻu manaʻo i kēia kāne, no ka mea, poʻo, keʻokeʻo kona lauoho. He aha, mālie kona maka, a komo mau ʻo ia i ka paʻalole. He ʻāina wela ʻo Waiʻanae, a he mea maʻamau komo i ka pālule. ʻAe. ʻOluʻolu kēia kāne, komo ʻo ia i ka lole kūpono o ke kioni mana. A ʻōlelo mālie ʻo ia, ʻano kuli ʻo ia ma ka ʻōlelo haole, akā ua hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ka. A ua hoʻomaka wau e kipa iā ia, ʻekolu lā o ka pule, A ua nīnau wau iā ia inā, ua noi wau iā ia, inā hiki iā ia ke kōkua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo ʻo ia, ʻAʻole au he kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Pono, pono ʻoe e aʻo mai kekahi kumu um, o kūʻai paha i puke. Well, ʻo, ʻo ka mea pono, ua hiki iaʻu ke hele i kahi ʻē, aʻo liʻiliʻi ka ʻōlelo hele mai, ʻōlelo hemahema a nāna i hoʻoponopono. Mm -hmm. And maikaʻi kēlā, ua, Ua ʻoluʻolu ʻo ia i kēlā, ʻaʻole ʻo ia nuku mai, hoʻoponopono wale ʻo ia iaʻu, a ua hoʻomaka wau e ʻōlelo Hawaiʻi me ia. A kipa mau wau iā ia, ua noho ʻo ia i ka hale o June Gutmanis, a ua kākoʻo nui ʻo ia i kēlā pilina. No, hala nā makahiki he nui, ua hala ʻo ia ʻelua makahiki aku nei, he 96 ona makahiki i kēlā manawa. He kanaka ʻelemakule maoli, he Kani koʻo e naʻe ʻaʻohe ona koʻokoʻo. E kona ʻano ʻano haʻalulu ka hele ʻana. Me he mea lā e hele ana ʻo ia ma luna ma ka ʻōneki o ka moku. Akā maikaʻi kāna ʻōlelo Hawaiʻi. Mau nō kona kuli ʻana. Ua pilikia kona kāna ʻōlelo haole, ʻaʻole hiki iā ia ke lohe i ka ʻōlelo haole, akā ua hiki iā ia ke hoʻomaopopo koke i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ulu aʻe kaʻu ʻōlelo ʻana iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua holo mai. Mai laila mai komo i ke kulanui, a komo i ka papa Pua Hopkins, kēlā manawa ʻo Pua Anthony, ua male ʻo ia ma hope mai, ma lalo o Larry Kimura, komo i ka papa ʻIoliʻi Hawkins, kēlā papa pilina ʻōlelo. ʻO ia kaʻu kumu pilina ʻōlelo a hiki i kēia lā, ke pilikia wau kelepona koke au iā ia. E nei, he aha lā kēia? A, a ua hana hou au i kekahi papa me um, Kauanoe Kimura. Ma hope o ka makahiki ʻehā, ua hana hou ʻo ia me aʻu no hoʻokahi makahiki ma ke ʻano he papa haumāna hoʻokahi, pehea lā. Mm -hmm. A hoʻomau aku, ʻo ia kaʻu mau kumu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nui kāu mau kumu, ʻeā? I, well, a hiki mai i kēia manawa, manawa mau nō nā kumu. ʻO Sarah Nakoa, ʻo ia kahi He hoa ʻo ia, akā he kumu ʻo ia naʻu. Hoʻāʻo mau ʻo ia iaʻu kekahi mau mea. Ua hana pū māua ma Kamehameha. ʻO ia, pēlā au i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā? A hoihoi paha, ʻaʻole paha, minamina inā. Hoihoi nō, ʻae, hoihoi nō. Ua hoihoi iaʻu, ʻeā, kēia, kēlā lā kēia lā, hoihoi mau wau ka, ke aʻo ʻana. ʻO Tuti kekahi kumu aʻu no ka mea, Wehewehe mau ʻo ia iaʻu ka manaʻo o kēlā kēia mea. Nīele aku wau, he aha lā ka ʻōlelo pono? Pehea ʻoe e ʻōlelo ai kēia mea? He kumu kākou no kekahi kekahi. ʻO ia, ʻo ia nō, ʻo ia nō. Pehea kēia? ʻO ʻoe paha, e Tuti, pehea mai ʻoe aʻo ai ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO wai kāu poʻe kumu? He nīnau maikaʻi kēlā. I kēia lā ua um, E wehewehe ana wau i koʻu hoa e pili ana i koʻu ʻano. Ua hele wau i ka pāʻina i ka pō nei no ka male ʻana a Keaulani. Ua male ʻo ia? ʻAe. I nehinei. I nehinei. A ua. ʻike wau i ka pō nei, ua akāka iaʻu, no ka mea, nui ka poʻe haʻi iaʻu, ʻo koʻu hoaaloha ʻo Kalaiwi Makana, mahalo iā ia. Wehewehe mau ʻo ia iaʻu i koʻu ʻano kūkahi. ʻAe, ʻae. E, ʻaʻole hoʻi akāka iaʻu kona manaʻo. A hiki i ka pō nei iaʻu e noho ana ma kēia pāʻina, e kūkākūkā ana māua ʻo ʻo ʻEkela, a ua haʻi mai ʻo ʻEkela iaʻu e pili ana i kekahi mea āna i ʻike ai. A ua huli aʻe wau, haʻi iā ʻEkela, he makana ia. He makana ia, you know, ʻaʻale, ʻaʻale na kākou kā kākou ʻike. Ua makana ʻia kākou nā ʻike a kākou you know, i, i loaʻa mai. No laila, ua ʻike wau i ka pō nei, okay, ʻike wau. ʻOkoʻa nō hoʻi wau. No ka mea, ʻaʻole wau, ua hānau ʻia wau ma Niʻihau, akā ʻaʻole wau i mālama ʻia i laila. Ua um, hānai ʻia wau e koʻu kupunahine ma Kauaʻi. Yeah, ʻae. No laila, ua māla, ua, ua noho wau, ua hānai ʻia wau ma Kauaʻi a ulu aʻe a nui ʻumioʻu makahiki, hala ʻo ia i ka make a neʻe wau me koʻu ʻanakē. A i koʻu wā kamaliʻi, ʻōlelo Hawaiʻi nō koʻu, koʻu kupunahine iaʻu, iaʻu. Mai ka makahiki, mai koʻu wā ka pēpē a ʻeono, komo wau i ke kula, um, kula aupuni, ʻaʻole ma ʻEleʻele. Kēlā oh, manawa, i koʻu wā kamaliʻi, noho ana wau ma ke awāwa ʻo Hanapēpē, a ua hele wau ke kula ʻo ʻEleʻele. A hoʻomanaʻo wau i koʻu wā kamaliʻi, i koʻu hele mua ʻana i ka papa mālaaʻo. Ua ʻōlelo haole ka wahine, ke kumu iaʻu, a he wahine, a ua, nā, ua manaʻo, ai, he aha kēia? You know, ʻaʻole wau i, i maopopo i hoʻokahi wahi ʻōlelo āna i ʻōlelo mai iaʻu, a makaʻu wau, manaʻo, ai, ʻaʻole wau, you know, ʻaʻole wau maʻa. Akā, ua ʻaʻapo koke wau ma I ʻelua paha mau mahina, ʻekolu paha, ua akāka ka ʻōlelo haole iaʻu. Ua hiki iaʻu ke um, maopopo i ka ʻōlelo haole a, a hiki iaʻu ke ʻōlelo haole pū. ʻAe. A no ʻeono makahiki, ʻōlelo Hawaiʻi koʻu kupunahine iaʻu a hoʻo, hoʻomaopopo wau i ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki iaʻu ke, you know, ke ʻōlelo Hawaiʻi ʻia wau, maopopo iaʻu ka mea a haʻi e ʻōlelo ana iaʻu. Koe naʻe ʻo koʻu pane hou. No ka mea, ʻaʻole koʻu kupunahine i ho, i hoʻokikina iaʻu e yeah. pane hou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, no ʻeono makahiki o koʻu ola ʻana, ʻaʻole nō hoʻi kēia i ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻAʻole loa. Ua lohe mau ʻia. Ua lohe mau a maopopo, hoʻopaʻa wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Koe naʻe ka Ka pane. Pane a haʻi hou a ʻōlelo hou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hala koʻu kupunahine i koʻu piha ʻana i ka makahiki he ʻumi, neʻe wau me koʻu um, ʻanakē ma ma Kaweli, yeah. ma ka ʻaoʻao Waimea o Kauaʻi. A kipa mau koʻu mau hoahānau mai Niʻihau a noho lākou me mākou ma um, Pākala, yeah. ma Kaweli. Oh, ma Pākala. A ʻōlelo, ia, ʻo ia ka i, a ʻōlelo kapakapa nō hoʻi o kēlā wahi ʻo Pākala. Koʻu manaʻo, Pākala paha no ka mea he wahi wela nō hoʻi. E ʻO ia. pā nō ka lā ma kēlā ʻaoʻao. ʻO ia paha, ia. O Kauaʻi. A kipa mau koʻu mau hoahānau, koʻu mau keikina, a kekunāne, a ʻōlelo Hawaiʻi lākou, akā he kaila Niʻihau kā lākou and oh, i koʻu wā kamaliʻi, manaʻo, hoihoi kēia, no ka mea, mamake hoʻi wau e kamaʻilio pū me lākou, akā ʻaʻole wau ʻōlelo Hawaiʻi, no laila manaʻo, e, inā mamake wau e kamaʻilio pū me lākou, pono wau e ʻaʻapo mai kēia ʻōlelo. No laila, um, ua, ua koho wale wau, ua kupu kēlā ʻiʻini i loko oʻu, e, mamake wau ʻaʻapo kēia ʻōlelo, ʻaʻale ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ke kaila Niʻihau no ka mea, Yeah. he kaila ia ke ʻano o ka, ka ʻōlelo ʻana a ka poʻe Niʻihau. No laila, hele wau, um, he aha, Pili wale. heluhelu, ʻaʻale, ʻaʻale no ka, a, Oh. pili mau nō hoʻi wau me koʻu mau hoahānau, Yeah. ʻōlelo ha, ha, Niʻihau nō lākou iaʻu, akā, a, koe naʻe ka pane ʻana ma ka ʻōlelo ha, Hawaiʻi, pane ma ka ʻōlelo haole nō. Heluhelu nui wau i ka puke Paipala, Ah. A i koʻu wā kamaliʻi, a loaʻa kēlā mea māhele ʻohana, eh? He māhele haipule, mālama mākou i ka haʻawina. I ke ahiahi. Yeah, i, i ke, i ke kakahiaka nui a me ke ahiahi. ʻAe. ʻOhana pū mākou. No laila, heluhelu nō hoʻi i ka puke Paipala. A mele i nā mele Hawaiʻi. Yeah. A, a heluhelu i nā leka a koʻu ʻanakē, kākau mau ana i koʻu kupuna kāne, koʻu makuahine. Oh. A pēlā wau i ʻaʻapo mai kēia ʻōlelo me ke kōkua a koʻu mau hoahānau, ʻōlelo Niʻihau lākou, no laila hoʻolohe wau a hoʻopili. Yeah. A lohe mau wau i nā haumāna ka he hoʻohala, hoʻohalahala iaʻu, e he hana nui kēia e aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi. E, he hoʻoman, he hoʻomaopopo kēia iā ʻoukou, ua uku wau i kaʻu mau ʻaiʻē i loaʻa iaʻu kēia nani hoʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi. He lei makana hoʻi kēia. And ua, ua, he aha, ua, ua heluhelu nui, ua hoʻolohe i ka ʻōlelo a ke kupuna, ka ʻōlelo a koʻu mau hoahānau, a ʻōpio lākou ma mua oʻu. A ua aʻo mai lākou, ua hoʻāʻo wau e ʻōlelo hou, a hemahema nō hoʻi, a hoʻohenehene ʻia wau. No, a, akā, ʻaʻole wau i hāʻawi pio. Ua hoʻomau wau aʻo mai me ka hemahema he nui a hoʻohenehene mau ʻia wau ʻaʻole wau i hāʻawi pio you know hoʻo hoʻomanaʻo wau e i kekahi lā e ʻaʻapo ana wau i kēia ʻōlelo. ʻO ia ke kumu maopopo maikaʻi iā ʻoe nā haumāna o kēia lā. A ke ʻae, ua hana pū wau. ʻAʻole ʻoe he aha lā, milimili iā lākou. ʻAʻole nō, no ka mea, ʻaʻole ʻaʻohe poʻe i kōkua iaʻu, ʻaʻohe oʻu, he, ʻaʻohe oʻu kumu i noho maoli a ʻōlelo pū. Yeah. He hoʻākāka aku. Hiki iaʻu ke ho, ho, ʻoki koʻu moʻolelo a hiki ai ʻAʻole kou moʻolelo. Aia, hoihoi hoʻi kēia. Aia nō ʻoia ma ke kelepona. ʻAe. ʻAe, ma muli o ka hoihoi o kēia moʻolelo, ua kelepona mai kekahi hoa ʻo ia nō ʻAnakē Malia Craver a kamaʻilio mākou me ia. Aloha e ʻAnakē. Hui! ʻAe, aloha. Aloha, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻOia mau nō i ke alo pali. Oh, maikaʻi. E, hauʻoli kēia? ʻAe, kēia hauʻoli. Oh, hoʻolohe aku nei wau iā ʻoukou, nanea hoʻi koʻu hoʻolohe ʻana. Oh. Ulu ka hoi. Nui nā mea maikaʻi a ʻoukou i hoʻopuka mai. Oh, mahalo. Nani, hiki nō iā ʻoukou. ʻAʻole ke, ʻaʻole kēia he mea manakā. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAe, E pehea? hōʻike ma mua kekahi o nā poʻe mākua me nā poʻe kūpuna. ʻAe, ʻae. Hele a pau ka hoʻomaopopo. ʻAe, ʻae. E hōʻike ʻoukou, hauʻoli wau. Oh, mahalo. Iā ʻoukou nā ʻōpio e hoʻohana nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo. Mahalo iā ʻoukou nā kūpuna. A, kekahi o kākou nā kūpuna a maikaʻi. Ka hapanui, a hele pēlā. Maopopo a, maopopo ʻoe Tuti i kaʻu mea hoʻopuka nei. Aunty, he waiwai ʻoukou a pau. Yeah. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻai nō naʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hema, hema nā poʻe tūpuna. A, ʻaʻole pilikia. Kekahi o nā tūpuna. I neʻi o, ʻo Ipo me Ulu i ʻO ia. nei. ʻO ia. E hele mai holoholo me Keola. O kipa aku iā ʻoe ma E. kou hale. E. O maikaʻi. O, nanea mākou a noho ʻōlelo Hawaiʻi a pau hoʻi lākou. Oh, E, mahalo hauʻoli kēlā. wau ka hui ʻana me lākou E. i kekahi mea lūʻau ma Kahuku. ʻO ia. No laila, kono wau iā lākou, hele mai koʻu hale. So, kipa aku lākou iā ʻoe i nehinei? E, e. O, maikaʻi kēlā. Pehea ʻoe? Maikaʻi. ʻOia mau nō, ke ola nei. O, maikaʻi. A pehea ʻo, ʻo Puakea? A, ola nā iwi. A, maikaʻi, maikaʻi. Hoʻolohe wau iā ʻoe, a maikaʻi. Mahalo, Aunty. E. Kou hele ʻana i Minnesota, pau a hele mai i Hawaiʻi, a noho loa i Hawaiʻi. Hū hoʻi ke aloha. E hoʻopau manawa iā Iāpana. Hoka lākou. Hawaiʻi nō, a ola ʻoe, ola ʻO ia naʻu. hoʻi. Pili paʻa hoʻi kēia ʻopihi. Yeah, maikaʻi, maikaʻi kā ʻoukou kamaʻilio ʻana. E, mahalo. E poeko ʻoukou. Yeah. Ma muli o nā kumu a kākou. A maikaʻi. ʻO ʻoe kekahi. ʻAe. Ka poʻe mea maopopo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a kōkua nō iā ʻoukou. ʻO ia kēia kaʻu kāhea nei iā ʻoukou. E hoʻomau, hoʻomau. Mahalo, Aunty. Mahalo ke kelepona ʻana mai. Mahalo ke aloha. E, no laila hoʻokuʻu aku wau iā ʻoukou. Okay. ʻAe, hiki nō. Kamaʻilio hou ʻoukou a kokoke pau a. A kokoke. Hapa hola. ʻAe, hapa hola hoʻi, ua hala koke. A hoʻokuʻu aku wau iā ʻoukou. Aloha nō a hiki i ka launa hou ʻana. A hui hou. Hui hou nō. Aloha. Aloha. A kēia manawa pono e kū no ka manawa. A a laila hoʻi mai me ka moʻolelo a Tuti. Hiki. Ua, ua koho ʻoe e uh, Puakea i kahi mele punahele nāu, ʻeā? Oh, Kēia ʻae, mele a hiki ke nā hoʻokahi. palala hoʻopiʻi. Hiki nō, hiki nō. Kēia, A, ma hope kēia. pono o ka hapalua hola. ʻAe. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻO wai kēlā mele? ʻO Kuʻu Lei Momi, aia i Kaʻena. I Kaʻena. Kamaʻāina paha i kekahi. Kēlā nā palala hoʻopiʻi o ka ʻAha Kula o Maui. ʻAe. I laila ana mākou, ʻAe. kākou paha, Ke e mālama ʻia ʻAukake. ana kekahi hoʻomoana ma Kahakuloa i ka lā Lā ʻelua, ʻelua, ʻekolu, ʻekolu. a ʻehā o ʻAukake. Oh, nani loa kēlā ʻāina. ʻAe. I kuʻu wā kamaliʻi, ua hele mau koʻu ʻohana, ua noho wau i Maui, a ua hele mau koʻu ʻohana i Kahakuloa. Aia kekahi hale kula ma laila. ʻAe. ʻAno kahiko loa. A kū ʻia kēia manawa. A kēlā manawa ua hele mau nā mahina pākahi, kēlā me kēia mahina a hoʻomoana i laila. Me Rick and Saul, ko lākou ʻohana. Pili, pili paʻa me koʻu pāpā ma Maui. Kamaʻāina paha ʻo ia Dukelow. Dukelow? ʻAe, kekahi kanaka. ʻAe, ʻae. Nona kahi ʻāpana ʻāina o uka. Noho ʻo ia i uka. Kēlā ka pāpā o koʻu, o ko koʻu kaikaina hoaaloha. ʻO Kahele. Hā? ʻO Kahele. ʻAʻole. ʻO. No ka mea, ʻo kāna kaikamahine ʻo Kahele Dukelow. He haumāna ʻo ia ma ke kulanui nei ma Mānoa. ʻAe. He keiki kāne kāna. ʻO wai? ʻAe, he mau keiki kāne kāna. Kekahi o kāna mau keiki kāne, hele ʻo ia i ke kulanui o Hilo. O Hawaiʻi ma Hilo. So kamaʻāina nō. He haumāna ʻo Kahele ma Maui, koʻu aʻo ʻana ma Maui. A laila, neʻe mai ʻo ia. ʻO ia. Pēlā hoʻi mākou i hele mua i kēlā wahi. A laila, neʻe mai ʻo ia i Mānoa, a he haumāna holomua maikaʻi ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. ʻO ia. ʻEā, aloha e Kahele, inā aia ʻoe ma laila. Ke hoʻolohe nei. E mālama hou ʻia ana kahi. Ua mālama ʻia kahi hoʻomoana ma laila ʻelua makahiki aku nei. E. E mālama hou ʻia ana, hiki, ua e hele ana ka poʻe he ʻumi o Oʻahu, he ʻumi o Maui, a he ʻumi o Hilo. A i laila ana e hoʻomoana ai, e nanea ana, manaʻo au e nanea ana. I hea ʻoukou i hoʻomoana ai? Ma kai? Ma ka hale. Ma ka hale o Dukelow. O i uka. Yeah. Oh, yeah. Kekahi lā pono e lawe mai kēlā mele a kākou i haku ai ma laila. Mele no Dukelow. Mele inoa no Dukelow. A pehea ka, ke ea o kēia mele? Poina. Poina. Pono au ʻimi i loko nei. Kahi manaʻo e. I loko o ke poʻo. He kumuhana me kēia, kekahi polokalamu hou. ʻAe. Kekahi, he moʻolelo hoʻi kēlā. ʻAe. ʻEā. Um, e hoʻomau No laila. kākou i kēia ʻAe, wahi. hoʻomau nō i ka moʻolelo. ʻAʻole pau ka nīele ʻana iā ʻoe, e Tuti. No laila, um, Yeah. oh, he moʻolelo lōʻihi kēia. A, pōkole kēia hola, eia naʻe. Akā nō naʻe, hoihoi Hoʻāʻo nō. wau e hoʻopau. No laila, um, Ua hoʻomau wau e heluhelu a hoʻolohe koʻu mau hoahānau a, you know, ha, hoʻohenehene lākou iaʻu. No ka hemahema o kāu Akā, ʻōlelo. ʻē, no ka hemahema hoʻi o kaʻu ʻōlelo. Akā, ʻaʻole wau i komo i kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea ma Kauaʻi ʻaʻohe papa ʻōlelo Hawaiʻi. A eia kekahi, manaʻo paha kekahi o ʻoukou, oh, laki, laki wau. No ka mea, you know, ʻōlelo Hawaiʻi ka poʻe he nui a ua noho wau me ka poʻe Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi he nui. Pololeʻi, ua laki hoʻi kēia. Akā naʻe, ʻaʻole nō hoʻi wau i ʻike i koʻu waiwai, koʻu wā kamaliʻi. ʻAʻole, ua, ua ʻike wau i koʻu ʻiʻini, koʻu mama, mamake nui e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. I koʻu, um, and i kēia manawa, kēlā manawa, noho ana wau me koʻu ʻanakē, ʻehā āna kamaliʻi, a, a, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia iā mākou, akā naʻe, ʻaʻole mākou i pane hou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hoʻokahi nō āna keiki i, i, um, i ʻaʻapo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi a pane hou iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka, nā keiki ʻē aʻe, ʻaʻole lākou i ʻaʻapo mai. A he moʻolelo ʻē aʻe kēlā. Akā. Nui nā moʻolelo. I koʻu puka ʻana mai ke kula kiʻekiʻe i ka makahiki 76, Ua, um, ua, he aha, ua lohe wau e pili ana i kēia uh, poloklamu ma ke kula nui nei o Hawaiʻi nei. Ua hoʻokomo wau i koʻu inoa, ua hoʻopaʻa, hoʻopehepehe i nā pepa a pau, a ua, he, ua um, loaʻa mai ka ʻae mai kēia poloklamu um, COP, College Opportunities Program. Oh, ʻae, ʻae. Ke kula nui. Ua hōʻole nō hoʻi koʻu ʻanakē iaʻu. ʻAʻole hiki iaʻu ke hele mai, akā, ua noʻo, ua, ua noʻonoʻo wau i loko oʻu, koho wau i loko oʻu e hele ana wau. ʻAʻole wau ʻike he aha, no ke aha ke kumu, akā ua, ua ho, ʻaʻole wau, ʻaʻole nō hoʻi wau i hoʻolohe kona ʻōlelo. Ua, ua hoʻouna wau koʻu pepa ʻae, koʻu leka ʻae, ʻae e hele ana wau, hoʻouna mai i ka lā, you know, e hui ai ma ke kahua mokulele. A i, i ka. I ka pule hope o ka, ʻaʻole, i ka pule mua o Iune, koʻu puka ʻana mai ke kula nui, ua haʻi wau koʻu ʻanakē, e hele ana wau i Honolulu i hoʻokahi pule. No laila, he hoʻomaopopo kēia iā ʻoe, and ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo hou, you know, ua hoʻoholo wau koʻu manaʻo, a ua hele mai. I neʻi wau i hui ai, a i ka manawa aʻu e kākau leka ana i kēlā a poloklamu, ua hoʻouna mai, ua kākau, aia ʻo kēia wahine ʻo Rona Rodenhurst ma kēlā um, Papahana keʻena. A ua kākau leka ʻo ia iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, he haumana ʻo ia? ʻAe, ua manaʻo, e, hoihoi kēia, you know, ua ʻike ʻo ia i koʻu ʻohana ʻo Aunty Lolena a me Pua, ke kaikamahine a Lolena, a pili māua ʻo Pua ia manawa. A ua, ua haʻi ʻo Pua iā Rona, e, hele mai ana koʻu hoaaloha, koʻu hoahānau. ʻO ia ke kumu ua kākau leka ʻo ia iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua piʻi aʻe koʻu hoihoi, a ua hele mai a hui wau me Rona, me Lale Kimura. A ua kamaʻāina wau iā ia no ka mea, kipa mau ʻo ia iā mākou ma Kauaʻi, e. Oh yeah. Ka poʻe Niʻihau ma Kauaʻi. A nā poʻe he nui. ʻO kēia kāne ʻo Laiku, Lance uh, Koyama paha kona inoa uh, hope. Aia ʻo ia ma ka Palakiko kēia manawa. A ʻōlelo Hawaiʻi pū ʻo ia. Hui wau me Haunani Apoliona, Haunani Bernardino. Ka poʻe Nā haumāna poʻe i he manawa. nui i kēlā manawa ma ke kulanui. A ua manaʻo wau, komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua noi wau iā Kauanoe Kimura inā hiki iaʻu ke komo i kona papa. Mea mai ʻo ia, a, ʻaʻole komo i ka papa makahiki mua e ʻelua, komo i ka papa makahiki ʻekolu. No laila, koʻu kau mua ma ke kulanui, komo wau i ka papa a Aunty Sarah. Ah. Nā koa. A i laila wau, ʻo ia ka manawa mua loa aʻu i komo ai i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. A akā naʻe, kēlā papa, ho, kakahiaka nui no laila, ʻaʻole wau i ala mau hele i ka papa. ʻAe, ua, ua no ʻōpio i kēlā manawa e. Hoka nō hoʻi wau. ʻAe. No ka mea, e, ua, ua maikaʻi kēlā papa, hoihoi a ua. Ua lohe wau. Ua aʻo ʻo ia Um, aia ʻo Koki ma kēlā papa i kēlā manawa, Noʻeau. Wai aʻe, poina wau. Nui mākou. A ʻaʻole nō hoʻi wau i hoʻopau i kēlā papa. ʻAʻole wau i hoʻomau ma kēlā papa. A. Mau nō kou pilina me Aunty Sarah, ʻeā? Ua, ua kamaʻāina wale nō ma ka papa, e. ʻAʻole wau i pili mau. ʻAʻole, ʻaʻole. A laila, Hoʻokahi makahiki ma ʻaneʻi ma ke Kulanui o Hawaiʻi. Haʻohaʻo nō hoʻi kēia i kona home. No laila, ua haʻalele wau i kēia mokupuni nei a hoʻi i Kauaʻi no hoʻokahi makahiki. ʻO ia. Me ka ʻanakē. Noho hou i, i Kauaʻi me koʻu ʻanakē. A ʻike wau i ka, he aha, hiki, i, i koʻu, um, he aha, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana nui ma Kauaʻi. ʻAʻole wau hoihoi, ua ʻike wau ke, ʻae, ua ʻike wau ka, ke ʻano o ka noho ʻana ma kēia kūlanakauhale nui ʻo Honolulu, a mamake hoʻi wau kēlā ʻano mea hōʻeuʻeu, hoihoi hoʻi wau e, e hana i nā hana like ʻole ma ʻaneʻi, ʻaʻole hiki ke hana ma Kauaʻi. ʻEā. Hoʻokahi makahiki ma Kauaʻi, hoʻi hou mai i Oʻahu nei, a i neʻi wau a hiki kēia manawa, ua hele wau i, i Leeward. ʻAe. I ke kula i laila. A, oh, i kēlā hope, i kēlā kauwela, ka makahiki 80, 78, ua hoʻomaka ʻia kēlā kula a, a Nā Liko o ka ʻĀina, me Rona mā, aʻo nō hoʻi mākou i nā keiki i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, you know, ʻo ia ka mea, ʻo ia ka maka mua ʻana o kēia ʻano kula kaiapuni. Yeah. Ma ka ʻōlelo, yeah, ma mua loa o Pūnana Leo, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAe, ma laila, ma hea kēlā kula? Ua, ho, ua ʻae ʻo ka hui ʻo uh, Liliʻu, uh, Liliʻuokalani Trust, Queen. Yeah. Liliʻuokalani Trust, no laila, ʻae mai lākou i kekahi wahi māhele o ko lākou keʻena na mākou, a ua kono mākou i nā, nā keiki mai ka makahiki e, e, ʻekolu a 12. A ua nui nō hoʻi kā mākou mau keiki, ua hele no ka māhele mua, aia ma kahi o 60 mau keiki. Māhele ʻia e mai ka, mai ka. ʻO wai nā kumu? ʻO wau, naʻu i aʻo nā muʻo, nā keiki ʻōpio, makahiki ʻekolu ʻehā. A ʻo Noʻeau, nāna ia aʻo nā keiki ma ka māhele ʻōpuʻu. Nā keiki ʻelima, ʻeono, ʻehiku. A nā keiki Kawaiʻaeʻa i aʻo i nā, ke, nā hāpuʻu. ʻO ia ka inoa o nā māhele, ʻeā, o nā makahiki a nā keiki. ʻEkolu wale nō māhele. ʻAʻole. ʻO keiki ka mea i aʻo nā keiki ʻewalu, ʻeiwa, ʻumi. He aha nā inoa o nā māhele? Mūʻō. Mūʻō, ʻŌpuʻu, Hāpuʻu. Hāpuʻu, a na ʻEkela lāua ʻo Moana Leong i aʻo i ka um, liko. ʻO ia hoʻi nā makahiki 11, 12. Mālama ʻia i kēlā lā kēia lā? I nā lā a pau, ʻae. No ʻelima lā o ka pule, mai ke kakahiaka nui, hola ʻehiku a hola ʻelima. ʻO ia. ʻAuē. Ua hele mai nā keiki a noho no ʻeono pule. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ma ke kau wela. Ma ke kau wela. No laila, ua aʻo mākou i ʻelua mau māhele. A he hana koʻikoʻi nō ia, no ka mea, ʻo ia ka manawa mua loa e, ua hoʻomaka ʻia kēlā ʻano kula. Ua waiwai, akā, ʻaʻole nō hoʻi mākaukau mākou. Akā, ua, Ua holo pono nō. ʻAe. No nā haumāna wale nō. He mau haumāna wale nō kēia i aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. I ia manawa, ʻo Noʻeau he haumāna wale nō, ʻaʻole ʻo ia i lilo i kumu, Noʻeau Warner. Me Keiki Māpu, ʻEkela, he mau haumāna wale nō lākou, makahiki ʻekolu paha i kēlā manawa. Ka ʻeleu. E. Ah, pēlā ʻoe e aʻo ai ma ka hana hoʻi. Aʻo wale. Pololei. A laila, ua komo wau i ka, ua hele wau i ke kula kaiāulu o ʻEwa. I laila, ua hui wau me Naomi Losh. Ua komo wau i kona papa makahiki ʻekahi a ʻelua, a kōkua pū wau i kāna mau haumāna. Oh, so ua komo ʻoe ma ke ʻano he kumu? ʻAʻole, he haumāna. He haumāna akā, yeah. kōkua nui ʻoe. Ua kōkua hoʻi wau i kāna mau haumāna pū. No laila, ʻo, ʻo Naomi koʻu kumu mua loa, ua komo mua wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi me ia. No ka mea, ʻo ʻAnakē Sarah aia ʻo ia e hiamoe nei ma ka hale haumāna. Aia, yeah, ʻaʻole hoʻi kēia i hele mau i ka papa. Oh, mahalo. Kēia he kumu maoli kēia manawa. A Ma hope o kēlā, ua, um, ua hui wau me kaʻu kāne male, ʻaʻole hoʻi i hele i ke kula no oh, mau makahiki. A i koʻu... ʻO wai? ʻO ʻoe? ʻO wau, ʻae. ʻAʻole ʻoe i hele, ʻo ma hope o ka male ʻana? Ma hope, yeah, ua male wau i ka makahiki 79, mm -hmm. a hāpai hoʻi kēia hānau ke keiki, ʻaʻole i hele hou i ke kula i ka makahiki 81 paha. Akā, ma waena o kēlā mau makahiki, Kipa mau wau i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula nui. Ma ke ʻano he Ma ke ʻano he, he kōkua a haʻi ʻōlelo e kēlā ʻano. A ua noho wale wau i ka papa a Pua, Pua Hopkins. ʻO ia kekahi kumu kōkua nui iaʻu. Hoʻomanaʻo wau iā ʻoe kēlā manawa. He Pua haumāna, Hopkins. he haumāna au me. He haumāna ʻoe kēlā manawa. Pua, makahiki 86. ʻAe. A kēlā manawa, kipa mau ʻoe me ia, me mākou, nā haumāna, a wehewehe kekahi mau mea e pili ana iā Niʻihau, ka ʻano lei pūpū Niʻihau, a pēlā wale aku. No laila, koʻu, koʻu manaʻo, ʻaʻole, ʻaʻole lawa e komo i ka papa a aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka papa. Po, inā he ʻiʻini nui kēia na ʻoukou, nā poʻe e hoʻolohe nei e aʻo a ʻapo mai kēia ʻōlelo, nui ka hana. Yeah. No ka mea mua, e ʻae ʻoe, ʻike ʻoe kēlā ʻiʻini i loko ou e, e ʻaʻapo kēia ʻōlelo, a laila, komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻolohe i nā mea Hawaiʻi, nā mele Hawaiʻi, nā moʻolelo Hawaiʻi, heluhelu. ʻO ia ka mea nui. Ua kōkua nui ka heluhelu ʻana iaʻu. E, you know, i kou heluhelu ʻana i ka Baibala, ua leo aku ʻoe iā ʻoe e heluhelu ana. ʻO ia kaʻu e ʻōlelo mau ai i kaʻu poʻe haumāna, e heluhelu ma ka leo. ʻElua ʻano o ka hoʻoikaika ʻana. ʻAʻole, ʻaʻole wau i leo. Ua hoʻolohe mua wau i koʻu ʻohana. Lākou ka mea i, i leo, no ka mea, ma koʻu hale pule, pono mākou e heluhelu i ka puke Paipala me ka leo nui, kū aʻe i luna a heluhelu pākahi i nā paukū pākahi. A ua hoʻolohe mua wau i ke ʻano o ka heluhelu ʻana o koʻu ʻohana, a laila ua hoʻopili. Kohu like paha, ʻeā. ʻAe, he mea hoʻoikaika. E. ʻAʻole ma ka papa wale nō, mai, mai kali wale ʻoe a loaʻa ka ʻike. ʻAʻole hiki ke, ʻae, ʻaʻole hiki ke kali. E ʻimi i nā wahi like ʻole. E like me kēia lā, a, ʻaʻapu, akamai hoʻi kēia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, nele. No laila, ʻimi wau i, ke, i ka wā mua loa o Puakea i, i aʻo ma ke kulanui. Ua kelepona wau iā ia, nā hopena pule like ʻole, a ʻōlelo ia, ʻO kala mai, ʻaʻole, he hoʻoluhi wale nō kēia iā ʻoe, nele hoʻi kēia e hoʻolohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, e kelepona wale nei kēia e moʻolelo liʻiliʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nele wau! Nele kākou a pau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, no laila, kelepona aku ke, kekahi, ʻo ia kaʻu hana, kelepona wau i koʻu ʻohana, i nā hopena pule a pau, kelepona i koʻu ʻohana ma Kauaʻi. E kamaʻilio wale, ʻAe. Hoʻohana i kēlā ʻōlelo. ʻEā? Pehea ma ka hale, ua hiki anei i kāu kāne ke ʻōlelo Hawaiʻi? Ua, ʻo ia ka mea, e, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi kaʻu kāne, no laila, nele wau, kaʻawale kēia, a laki hoʻi wau i kaʻu mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi, e, a i ka hānau ʻana i kaʻu keiki wahine ʻelua, ua aʻo wau iā ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kala mai, ʻelua, kaʻu keiki wahine ʻelua, ʻaʻole kaʻu hiapo. ʻAʻole wau, ua ʻōlelo Hawaiʻi wale akā ʻaʻole hoʻokikina iā ia i ka pane hou mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, maopopo iā ia. Maopopo iā ia, akā ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo. Kā kaʻu mau keiki ʻē aʻe, keiki wahine ʻelua a ʻekolu, ʻōlelo Hawaiʻi lāua. No laila, you know, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o koʻu hale kēia manawa. Ma muli o koʻu ʻike ʻana i ka ʻiʻini i loko o nā haumāna, a ʻike, ua, ua aʻo mai wau i kēia waiwai mai nā haumāna, ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, ua noho wau me ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka manaʻo, eh, he mea maʻamau kēia, no ke aha ʻo, you know, ma Kauaʻi, hele wau ma ka hale kūʻai, ma ke alanui, ma nā wahi like ʻole aʻu i, i noho, i hānai ʻia ai. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, no laila manaʻo, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, koʻu neʻe ʻana ma Oʻahu nei. E! Nele. Nele hoʻi! Hoka inā ʻaʻole ʻoe ʻimi a loaʻa. ʻAe. A ua komo, ua loaʻa iaʻu kēia hana ma ke kulanui. ʻAe. Na nā haumāna i, i hōʻike mai iaʻu i ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i, i ka makahiki 85 koʻu maka mua ma kēia hana ma kaʻu kūlana ma ke kulanui, ua kipa mai kekahi haumāna iaʻu, a nīnau mai ʻo ia iaʻu e pili ana i koʻu manaʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, manaʻo au, e, he nīnau ke, he nīnau maikaʻi kēlā, pehea Tuti, he aha kou manaʻo e pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? He aha kēia? He aha ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi? A ua pūʻiwa hoʻi kēia, ʻaʻole nō hoʻi wau i noʻonoʻo. A i kona nīnau ʻana mai iaʻu, wow, ua nānā wau iā ia me ka maka, ʻAi, ʻaʻole maopopo. No laila, ua, ua ʻimi wau, a ua ʻike wau, ē, waiwai kēia ʻōlelo. Hoʻomanaʻo wau, kēlā manawa, ua kamaʻilio nui kāua, ʻeā, a ua ʻike, ʻo wau kekahi, ʻike wau no ka manawa mua loa, ʻokoʻa koʻu manaʻo a ʻokoʻa koʻu kino ke ʻōlelo Hawaiʻi au. ʻē, ʻē. ʻO ia, nāu nō i hōʻike mai iaʻu e ʻimi i Ma hope kēlā. loa o kēlā, ʻEā. um, you know, hui ʻana me kēlā haumāna, ʻo ia ka maka mua aʻu i, i, i ʻike, i ulu ai kēlā mahalo i loko oʻu, ʻōlelo Hawaiʻi wau. No ka mea, i, i, ke ʻimi nei nā haumāna e aʻo mai kēia ʻōlelo, a, you know, ʻo wau, ua noho wau me ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, ua hiki iaʻu ke koho. ʻEā. E, ua loaʻa iaʻu kēlā mana koho. A ua ʻaʻole nō hoʻi wau i, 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 i ʻike e koho pono ana hoʻi wau. Ma muli o koʻu ʻiʻini wale nō, ʻo ka hoihoi wale nō, ua koho pololei, koho pono wau. Yeah. Um, eia naʻe, ʻae, pololei ko, ua, um, e hoʻi hou i kēlā manaʻo mua aʻu e pili ana i koʻu ʻano ʻokoʻa, ua koho wau, a ua laki wau, ua koho pono hoʻi wau. ʻAʻole koho hewa. Akā, mai manaʻo, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi he mea koho ʻia. You know, nui nā haumāna i kēia mau lā, hele mai lākou a me ka maka kaumaha, like me kēlā moʻolelo ua moʻolelo ana i mau pule aku nei. A, a kēia haumāna i ʻōlelo ai, oh, ʻaʻole hiki iā ia ke hoʻoholo he aha kāna e hana ai, hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole e aʻo i kekahi mea ʻē aʻe, a i ʻole hana wale nō. No laila, ʻo ia, ʻo kēia kaʻu pane iā ia, ē, ʻaʻole kēia he, he mea āu e koho ai, ʻo ʻoe ka mea i koho ʻia. No laila, he mea hoʻopololeʻi kēia, ua koho ʻia wau, ʻaʻole naʻu i koho. Ua laki wau ua ua loaʻa i kēlā ʻiʻini i loko oʻu e um ʻaʻapo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole wau i koho. ʻO wau ka mea i koho ʻia no kēia kūlana. Koho nā kūpuna, koho mau kāu poʻe kumu e ʻauana like me ʻoe a aʻo mai iā ʻoe. Hiki ke hōʻole. ʻAe. Inā e ʻaʻole lākou e hōʻole. ʻAe. Hoʻokikina lākou iā ʻoe holomua. Yeah. No laila, e pili ana i kēlā mea aʻu i wehewehe ai e pili ana i koʻu ʻike i koʻu ʻokoʻa. ʻOkoʻa nō hoʻi wau. Yeah. You know, ua, ua koho ʻia. ʻAʻole like, ʻokoʻa koʻu ʻano, you know, ʻaʻole wau he poʻe, he poʻe Niʻihau, ua hānau ʻia ma Niʻihau, akā, ua ulu ma, ua hānai ʻia ma Kauaʻi, ua aʻo mai nā mea like ʻole. ʻAʻole nō hoʻi ke he, ʻaʻole wau he poʻe Niʻihau wale nō, he poʻe Kauaʻi. A ua neʻe mai i Oʻahu nei, ua aʻo mai nā mea like ʻole ma ke kulanui, no laila, Kūkahi. He kūkahi nō. A, ʻaʻole wau, a, i koʻu manaʻo, ʻaʻole ia he mea maikaʻi loa no ka mea, he, he, he aha, he, he kuleana koʻikoʻi kēia, you know. Mahalo wau i koʻu kūlana, akā, manaʻolana wau e hiki iaʻu ke hoʻomau i kēia kūlana, you know. No laila, inā kekahi manawa, manaʻo ʻoukou, oh, hele iā Tuti, noi, nīnau iā ia, Inā ʻaʻole hiki iaʻu ke pane, mai poina, he kanaka wau. ʻAʻole maopopo iaʻu i nā mea a pau. A huikala mai. He hemahema nō kēia pū. A me kākou a pau. ʻAe, kākou. E nei, ua hiki aku. Nui koʻu manaʻo, kala mai. He mea waiwai loa ke kamaʻilio wale ʻana e pili ana i ka manaʻo. ʻAe. ʻEā, inā ʻaʻole hiki ke hōʻike pono aku, a ʻaʻapo pono ʻia, pehea lākou e, e, pehea kākou e hoʻomaopopo ai kekahi i kekahi. A mahalo pono ai. Like me kāu ʻōlelo ʻana e, e Puakea e pili ana i ke kāne a Aunty Edith. ʻEā. Pehea lā e hiki iā kākou ke mahalo pono? ʻAe, inā ʻaʻole maopopo. ʻAe. So, ʻo ia ia. ʻO ia kekahi. And ua hala koke ka hola o kākou. ʻO ia ia. Koe ʻo ʻoe, ua pakele ʻoe ke hoa. Ua pakele nō. ʻAʻale. Kahi pule. Kēia pule aʻe. Kēia pule aʻe. Well, eia kekahi, he manaʻo kēia, kēia Lāpule aʻe, ʻo ia nō ka ʻaha mele o Hoʻomau, ʻeā, ma Waikīkī. Mai poina e ʻoukou. Mai poina, hele mai ʻoukou a kākoʻo i nā kamaliʻi o Pūnana Leo o Honolulu. Akā nō naʻe, ʻaʻole ana mea hoʻokipa ma ʻaneʻi kēia Lāpule aʻe. Akā, He manaʻo kēia e hoʻopaʻa, e ʻapo i nā leo ma kekahi lola paha, a me nā keiki o Pūnana Leo, a laila hoʻokani wale i kēia Lāpule aʻe. ʻO ia ko kākou makemake e hoʻopaʻa i ka papahana o Ka Leo Hawaiʻi ma ka Pōʻahā paha, a laila e hoʻokani ʻia ana i ka Lāpule i kēia hola. Inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele i kēia ʻaha mele, hoʻolohe ʻoe iā Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe, hoʻolohe. Inā hiki iā ʻoe ke hele i ka ʻaha mele, e hele nō. A i laila ana ʻo Ka Leo Hawaiʻi? ʻAe, i laila ana mākou nei. ʻAe. ʻO ia, ua hū ka pilikia. Koʻu hilinaʻi, inā hānau kaʻu wahine, kēia pule, kokoke nō e. hoʻi ke hele. Mākaukau, a laila hiki ʻole ke hele paha. But, he manaʻo kēia no kēia Lāpule aʻe, hoʻolauna i nā keiki o Pūnana Leo me nā kumu. ʻAe. No laila. Ma kekahi ʻano polokalamu o Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe. Akā, koi hoʻi mākou iā ʻoukou pākahi e hele mai i ka ʻaha mele. ʻEā. Maikaʻi ana. ʻO kēia ka helu ʻekahi o ka makahiki. ʻAe. Ka ʻaha mele helu ʻekahi. ʻEā. Ua mākaukau. ʻAe. No laila, e kūʻai i nā likiki ma Sears. Sears. A ma Blaisdell Box Office. Ma ka, ke keʻena likiki o Blaisdell. ʻAe. ʻEā. Kēia manawa, ʻumi kālā, a inā kali ʻoe a hiki i kēlā lā, a laila 12 me ka hapa. ʻAe. A inā makemake ʻoe e noho ma kekahi noho paʻa, like pū me ʻoe. ʻAe, me mākou. E Puakea, a 15 kālā. ʻAe. I kēia manawa. No nā likiki pākahi. A i kēlā pō aku. A kēlā pō ʻO ia, kekahi. oh, ʻo kēia. A, akā, kūʻai koke ʻoe i ko likiki, ka likiki. Hele mai, inā ʻaʻole ʻoukou hele mai, hoka ana. Yeah, e nui ana ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. ʻAe. Ua hala ka hola. Mahalo nō hoʻi kēia hui hou ʻana. Mahalo iā ʻolua ka moʻolelo. E mahalo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe i kēia pō a, a hui hou. A hui hou. Aloha. Aloha.